Ih dŏ ih chia sẻ được không? Djơ̆ lah, dŏ arăng kơ lăng chia sẻ anai hŏ, arăng tải anai. Djơ̆ lah hă. Ñu ƀu thâo tlaih tơ kơ ƀơi tòa án Liên Hợp Quốc anai. Mĭn ngăn čai. Hello. Mông anai, bơni kơ abih bang, bơni ană tring ƀuôn sang, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi yet lê. Mrô sa, mơi kiăng mthưr kơ ană ƀuôn sang thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn rơnŭk anai lĕ rơnŭk kơ tơlơi rŭng răng, rơnŭk kơ tơlơi lŏn ala ta abih, rơnŭk kơ ană ƀuôn sang ta ngă hlŭn ră anai. Yua anŭn kơ anai kâo kiăng tơña ih, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ră anai kơ tơlơi mă bruă kơ ƀuôn sang, laih dơ̆ng tơlơi hơdip hăng kơnuk kơna Yuan anŭn. Tui ih ƀuh kring hăng Gia Lai, ƀôdah Dak Lak, ƀôdah Phú Yên hiư̆m pă lĕ ră anai kơ tơlơi mă bruă anai lĕ ih ƀuh. Hơnai, Yuan huĭ mơ̆? Tơlơi anai anŭn tơlơi kâo ƀuh mơ̆ anŭn kâo thâo anŭn Yuan ñu huĭ yơh. Tơdah drei sa ai hơbĭt. Yuan chắc chắn ñu huĭ yơh. Ñu huĭ yơh. Ñu ngă kơ ană Đêga drei brei kơƀut ôh, kơƀut ôh jing, brei kơƀĭn ôh. Msĕ si drei čang kơƀĭn anŭn, kơƀĭn anŭn msĕ si khul hơjăn. Msĕ si Yuan pia anŭn čang hội thánh độc lập, hội thánh tư gia. Mơ̆ čang liên quan ñu, čang mŭt ôh hội thánh ñu pia anŭn hội thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam. Yua ñu huĭ. Tức là ñu huĭ. Ñu huĭ ană Đêga drei ñu pia anŭn hơdip ƀiă lŏ, Yuan pia anŭn, ñu pia anŭn si pia anŭn phục sinh. Huĭ kơ ñu pia anŭn phục sinh, ñu huĭ snăk. Ƀing ta ñu huĭ. Ană Đêga drei anai tơm dô anŭn drei ƀu thâo ôh, ană Đêga Việt Nam tơl ai drei, kơ djơ̆ dah anŭn ƀu thâo phim pho anŭn tơlơi Jrai lĕ. Điện thoại, điện thoại anŭn tơm dô anai điện thoại ñu pia điện thoại cục gạch. Anai hĭn năng dùng 4.0. Laih anŭn ană Đêga drei anai brư̆ hrơi, brư̆ mơ̆, drei ƀuh tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Ƀiădah jih jang ană Đêga drung eh mrâo anai ñu ƀu thâo ôh tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat. Mă tơ̆ juă ngă Đêga, ƀiă mă dŭn ai tơ ƀơi lưng. Ƀiădah anai hĭn ƀuh yơh, anai hĭn tơ lĕ tơ̆ ngư, lơma tỉnh Tây Nguyên anai, ñu pia anŭn, ñu mơ̆ sua mă lŏn ala anai. Ñu pia Đêga drei anai, lŏn Đêga drei, tơ̆ ngư Đêga drei, ƀiădah mơ̆ tơlơi, ñu pia lŏn dơ̆ng sang, dơ̆ng pưk, mơ̆ lŏn kơmam drei. Ñu ƀuh yơh phung đeh mrâo anai. Anai phung đeh mrâo anai kơ ƀuh lŏ. Phung dŭm khua lŏ, ñu pia lŏn ƀuh mơ̆ jơlan tơlơi kơ ƀuh anŭn msĕ si mơ̆ thâo ôh. Mơ̆ mĕ sĕ sĕ đeh mrâo anai, đeh mrâo anai tơ ƀuh lĕ ñu kơ ƀuh yơh. Ƀing dŭm, ñu ƀing dŭm pơnăk lĕ, ƀing dŭm pơjăm ñu kăt kăt. Ƀing dŭm pơnăk lĕ ñu hluh yơh. Săn čang brei jih jang ană Đêga drei ti Thái Lan, ti Việt Nam, ti Canada, mơ̆ tơ̆ čar ti sa ai hơbĭt. Čang brei anŭn drei anŭn hưn dah, lăm jih jang tơlơi kơnuk kơna ngă sat kơ ană Đêga drei. Mă lŏn ala, čăm ping tơ̆ng lŏ, ƀu brei kơƀĭn anai. Sĕ si tŏk ƀuôn em tă hrơi tŏk ƀuôn sang anŭn pă, tŏ ia ƀu brŭ, tŏk ƀuôn sang drei mơ̆ tŏ ư ôh, ñu tŏ mă čăm ping tơ̆ng lŏ. Săn kơ ƀuh ƀuôn sang drei anŭn ti kring Phú Yên ti anŭn, mơ̆ng anai ñu ka thâo ôh, mơ̆ng anai ñu ka ƀuh ôh, hrơi adai ñu ƀuh yơh. Hrơi anai ñu ka ƀuh ôh, ñu dah anai, sĕ si arăng pia anŭn ñu săn săn anai kơ quốc sang đôč, mơ̆ săn săn anai ôh ƀuôn sang. Anŭn anai sĕ si lu kơ đaŏ anai đaŏ sĕ si đaŏ anŭn, sĕ mŭt hội thánh Tin Lành Việt Nam tơ ƀuh, sĕ ƀuh sang lĕ tơ ƀuôn mơi, sĕ ƀuh sang kơ ƀing lĕ. Lĕ anŭn Tiền Giang, ƀuh sang lĕ, kơ ƀuh Tiền Giang pơtô ñu mơ̆n mĕ ƀĕ. Anai hĭn ƀuh Tiền Giang ñu gưt kơ sat phung kơnuk kơna lĕ. Anŭn drei ƀuh. Kơnơ̆ng Phú Yên kơ ƀuh anŭn sĕ si kâo mơ̆ mơ̆ tự hào. Ƀiădah tơlơi kơ đấu tranh anai lu ayŏng adơi Phú Yên anai ƀơi anai, ƀiădah mơ̆ mơ̆ pô čang đứng lên, đứng lên đấu tranh. Lĕ anŭn drei ƀuh. Lĕ mơ̆ Phú Yên anai ƀơi Mi dih. Ih lŏ drei ƀuh ih Lit ih Duñ. Anai ih Lit ih Duñ sĕ si, ih mơ̆n ih kah mơ̆. Ih čang bruă anŭn čang brei bah lat lu, čang brei ñu mơ̆ tơlơi ƀing kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna. Hăng tơlơi Đêga. Ih Duñ dih anŭn ñu wĭt leh ti Việt Nam. Ôh mơ̆. Trực tiếp kơnuk kơna sat ƀuôn sang drei. Anŭn kâo čang tin mơ̆n ñu lĕ, ƀu kâo ñuăt tơnap ñu lĕ. Ƀuôn sang kơnuk kơna ngă sat kơ ƀuôn sang drei. Ƀiădah anŭn, sĕ si ñu kơdrăm, tơlơi sĕ si dŏ mơ̆ anŭn. Jing kơ pul sĕ si kơjăp, sĕ si čô ñu kinh tế mơ̆n. Sĕ si tơlơi Việt Nam anai, ñu kơdrăm kơ kinh tế đôč, kinh tế đôč. Sĕ si dŏ Việt Nam anai. Lu ayŏng adơi anai tập trung về kinh tế. Sĕ si hŏ. Sa tuần anai, lĕ năm hrơi, tơjuh hrơi. Ƀiădah anŭn mơ̆ng mlan anŭn 30 hrơi, đa 31 hrơi. Ƀiădah djơ̆ hrơi, đa djơ̆ bi mguôp, bi mguôp hrơi, bi mguôp anŭn. Mơ̆ mơ̆ mguôp ôh wăn ôh, mơ̆ mă bruă, mơ̆ wăn, mơ̆ mă. Bruă, mă bruă djơ̆ hrơi anŭn wăn, mă bruă drơi bi mguôp anŭn mơ̆ wăn ôh, ƀuh, ta ƀuh yơh. Ñu jing ñu pơdrăng kinh tế đôč. Kơ tơlơi chính trị ñu mơ̆ ñu pia chính trị, kơ tơlơi ñu về lâu về dài anŭn ñu ƀu mơ̆ mĭn ôh. Ñu mĭn trước mắt đôč. Anŭn snăn. Anŭn ih ƀuh laih mĕt wa ană tring ƀuôn sang kơ tơlơi kơnai, mơ̆ snăn blŭ hăng tơlơi pơdah kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă laih. Rĭm mơnuih, ƀu djơ̆ riêng dŏ anih lŏn čar Việt Nam ôh. Wơ̆t dŏ dŏ kơdŏp msĕ mơ̆n. Lĕ wơ̆t dŏ anih čar tač rơngiao. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ kiăng pơkơjăp kơ bruă ƀuôn sang kơ ta pô, lĕ wơ̆t kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta khŏm rơsa, ta khŏm anăm wơr ôh kơ bruă ta mơ̆ng ngă laih. Ta anăm lui ôh kơ ană tring ta kơ dŏ kơ tơlơi kơnăp tap. Yua anŭn tui wa ñu Y Thanh, kâo kiăng tơña ih biă kơ tơlơi anai. Tui ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, kơ arăng kiăng iâu ƀing tơpul Yuan anai, gum gôp klĕ mă bruă ƀơi anih tơpul ƀuôn hơgŭm. Hiư̆m pă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anăp anai rơtuh ơ mơ̆ kơ bruă kơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀơi čar ƀuôn hơgŭm prŏng ră anai. Cộng sản ră anai. Tui ih ƀuh ih lăng thông tin báo chí gah đài An ninh Tự do anŭn. Snăn tơlơi ñu jih jang kơ tơlơi ñu pia tơlơi pluh ih, ană Đêga čih čang brơi. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Drơi ƀuh, anŭn anai yơh, kơ ană hă, Yuan laĭ anŭn cực kỳ dŏ nhạy cảm, nguy hiểm drơi ƀuh. Ñu truh kơ iêng ƀuh tui si Yuan laĭ. Truh kơ păn čô mơnuih djai. Anŭn yơh. Ƀiădah kơ jih jang ñu pia dŏ kơ ƀut čar gŭm arăng čang nao dlăng, arăng čang iêp kơ ksiêm. Si ngă tơlơi truh anŭn, mơ̆ng anŏ ñu biă si ngă ñu. Ƀiădah si ngă Yuan tin ngă, ñu ƀu brơi ôh. Ƀiădah kơ jih jang tơlơi ƀu brơi si ngă, anŭn drơi ƀuh yơh. Ñu mă laĭ phung čhat, phung ƀai, phung pirat, ñu laĭ ƀuh yơh. Ƀiădah, ƀơi ñu laĭ pirat, arăng brơi mơnuih mă pirat ñu nao si FBI. Ñu ƀu khĭn mă. Brơi dơ̆ng. Mă brơi nao. Lĕ ñu laĭ mơnuih anŭn mơnuih, mơ̆ ñu laĭ mơnuih anŭn mơnuih đi čar, ƀuh yơh. Čang gih tŭ kơna ñu laĭ, ƀuh yơh. Yơh. Lật đổ dŏ chính phủ, lật đổ Đảng Cộng sản Việt Nam. Snăn arăng brơi UN nao ñu kăn brơi tŭ. Ƀuh yơh. Lĕ ƀu mă jing Hoa Kỳ mă. Snăn jih jang tơlơi ñu ngă. Yuan laĭ vừa ăn cắp vừa la làng Cộng sản Việt Nam, tui si ƀuh, sĕ si ñu mă ñu. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Lĕ anŭn kơ tluôn anŭn tui si kâo thâo hrơi anai lu mơ̆n mơnuih. Mơ̆ hmâo mơnuih kă bruă kăn ôh. Jing jih jang tơlơi ñu čang lĕ phung điêt wa păng guôn lu pul, lu phe phái, lu nhóm ti la čar Mi. Jih tơlơi khăm yua gru ñu čang lăm hĕ. Mă dŏ mrâo anai ñu čang. Dŏ hla kơ pô ih mơ̆n, ñu ăl ai mơtam yơh, ñu čang lui tơ anŭn. Mă mrâo anai ñu čang yơh. Ƀiădah khă drŏng lĕ, ñu ngă lĕ. Sĕ si dŏ khua păn kŏ, ai khua păn kŏ drơi duen anai yơh, ƀing hrơi anai. Ñu brơi ngă sĕ si anŭn ñu mă ngă ôh. Ñu kăp bi rai đôč, ñu kăp mưč đôč. Snăn kâo ƀuh. Mơ̆ hmâo ñu pia, mơ̆ hmâo tơlơi đoàn kết ôh tơ ñu ngă kâo. Ih mă wăt pô mơ̆, ih ngŭt wăt pô mơ̆. Snăn ih kâo drơi tôm lač ƀu blư̆. Hlơi pô arăng ư, hlơi pô arăng pơ̆ng drơi nao pô anăn yơh ƀuh yơh. Lĕ hlơi pô jhŏng dơ̆ng wĭt hŏng Cộng sản Việt Nam drơi ủng hộ yơh. Anai mơ̆ ñu laĭ. Arăng pơdjai tăm ñu laĭ, arăng mă tăm arăng nă. Ƀiădah drơi thâo lĕ dŏ anŭn. Ih dlăng kơ Israel hŏng Palestine, arăng laĭ Israel khủng bố mơ̆ mơ̆. Lĕ ih dlăng dua blư̆ lĕ Mi hă. Ih thâo dŏ anŭn. Ih dŏ laĭ lŏ. Mi laĭ ngày 22 tháng 6 2023. Mơ̆ djŏ khủng bố ôh Mi laĭ. Ih ƀuh yơh. Lŏ mrâo anai Mi lŏ năp dơ̆ng mơ̆ hlơi laĭ anŭn jing đại sứ đặc mệnh toàn quyền Mỹ tại Việt Nam. Mă anai pơ laĭ. Kăn djŏ khủng bố lĕ. Ƀing ih lĕ, ih lĕ laĭ khủng bố, ih lĕ nao kăn hĕ, ih ƀuh yơh. Ih sat lĕ soh. Anŭn yơh. Snăn tơdah laĭ khủng bố, ăt Mi mơ̆ laĭ. Tơdah mơ̆ laĭ khủng bố, ăt Mi mơ̆. Ƀiădah jih jang tơlơi anai ñu pia tức nước vỡ bờ Yuan laĭ mơ̆ djŏ. Snăn drơi kơ blan, dŏ anŭn mơ̆ djŏ. Snăn ƀă. Anŭn Yuan ră anai ñu huĭ. Si ngă ñu huĭ, ñu huĭ yơh. Tơdah Mi laĭ khủng bố ñu hơ̆k tăm yơh toàn cầu cô lập lĕ jih čar rai sĕ khủng bố. Ih ƀuh, ih kơ čar anai. Ƀiădah ih Mi mơ̆ laĭ ôh, ñu mơ̆ thâo jih mơ̆ yơh khua ih ƀuh. Ya ngă ñu tŭ juă drơi ră ƀuh lĕ. Ih ƀuh yơh. Sĕ snăn ƀă. Yơh lah. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi ayŏng Y Thanh kơ pơdah tơlơi ruă ruê kơ kơnuk kơna Mi ƀu tŭ jum ôh kơ bruă Yuan pơhiăp kơ tơlơi ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang. Tơpă ngơ ta lĕ, lĕ khủng bố. Yua anŭn tơlơi ƀuh ră anai abih bang, čơđai anet đai prŏng ta thâo lăng tơlơi phiăn ƀuôn hơgŭm. Tơlơi khủng bố, mơnuih pirat hiư̆m ñu, mơnuih pirat lĕ ñu dŏ mơ̆ng lŏn tơpă ngơ ñu nao phă pơ Hà Nội dih arăng yap mơnuih pirat. Pơ ră anai, mơnuih pô phŭn pô lŏn yơh. Pơkơdơ̆ng Hăng tơ ñu, yua Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ, tức nước vỡ bờ đôč, ƀôdah nước tràn ly đôč. Anŭn arăng tơña yua hơget mơ̆ng thŭn 75, laih dơ̆ng thŭn truh thŭn 2001, ƀu hmâo ôh bruă anai. Yua anŭn hlâo lĕ arăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ƀôn sang ta lĕ tŭ Yuan pia nhường nhượng tơ ñu. Khăp tŭ jum tơ ñu. Ñu ƀu hmâo xây ta brơi xây, ñu ƀu hmâo sang ta ngă brơi sang. Ƀu hmâo brơi ta brơi brơi kơ ñu, ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội tơ hlâo dih. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, thŭn 2023 anai lĕ hiư̆m pă. Lŏn sang, lŏn hma, ană ƀiă, kơnung djuai, mă čŏm, mă mơji nanao yơh. Yua anŭn yơh, met wa ană tring ƀôn sang ta ƀu năm ôh. Pơkơdơ̆ng kơ lĕ. Yua anŭn ñu áp đặt tui hơnai kơ anai mơ̆ sơ̆n. Ñu áp đặt ñu lĕ yua mơ̆ng Mi yơh trŭn akŏ hiư̆m pă. Ih ƀuh kơ tơlơi anai, găl mơ̆ hă, cộng sản ñu lĕ mơsĕ anŭn hă. Ih tlaih čun ană ƀôn sang ta thâo. Kâo snăn, tơlơi ƀuh djơ̆ mơsĕ si hrơi 11 mlan 6 ôh. Phung kơnuk kơna pia, pô dŏ kơ tlôn. Bruă anai ñu pia, gŭ anai Yuan pia anŭn. Phung Mi yơh. Ƀiădah tơlơi đaŏ anŭn, ih ƀuh. Tơlơi đaŏ ñu đaŏ kơ Mi mơ̆n ñu lĕ. Đaŏ kơ Prăng mơ̆n. Ƀiădah ñu yơh nao kơ Mi, ñu yơh nao kơ Prăng. Mơsĕ si mrô anai, Võ Văn Thưởng yơh nao kơ ñu pia anŭn, Vatican anŭn. Laih anŭn phung Phạm Minh Chính yơh nao tơ Mi brơi họp thŭn dih anŭn. Kơ tơlơi ñu pia anŭn ñu lâo čang mŭt kơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn. Với tư cách ñu pia không thường trực. Ƀiădah anŭn ñu djơ̆ pơ drơi anŭn đaŏ ñu lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Tơlơi tuh pha kơtuang anai ñu lĕ kơ Mi kơ Prăng mơ̆n. Ƀiădah mrô dih nao kơ Mi kơ Prăng, ñu ƀu song lĕ kơ Mi Prăng lĕ pơkŏn. Anŭn yơh, ñu pia anŭn, pia anŭn đánh chọi djŏ khỉ. Ñu čăm brơi pô anai čăm huĭ ƀôn sang tơ đôč, ñu ƀôn sang tơ huĭ dih snăk ƀôn sang tơ. Anŭn yơh. Huĭ kơ anŭn huĭ anŭn. Ñu huĭ anŭn, sĕ si lĕ anŭn tham sống sợ chết. Ƀiădah cuối cùng chết tơm lŏ. Ñu chết. Chết về kinh tế. Kinh tế tơm tơm mơ̆ mơ̆ lŏ anŭn ñu lĕ tơ. Ñu brơ̆ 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 ñu tơ. Ñu sai tơ, ñu kinh tế tơ. Ƀu mă hing năk đe ka tơ. Kinh tế Buôn Thuột, Pleiku, Gia Lai, Đắk Nông, laih Lâm Đồng tơ anai tơ mơ̆ mă. Năk đe ka tơ dŏng sah. Mơsĕ si mrô anai kâo lăng tơlơi kơ ñu kơđang lŏn tơ Đắk Nông. Ñu lĕ anŭn boh kơđang ñu từ 20 cm đến 2 mét. Laih djơ̆ sa ñu kơ tŭm, truh kơ 300 mét, laih anŭn ñu di dời 200 người, laih anŭn 16 hộ gia đình. Ñu lĕ anŭn dua vấn đề, vấn đề thứ nhất ñu lĕ. Dua ƀôn sang dŏ, tơnăn yơh. Một lĕ ñu pia anŭn, mơsĕ si anŭn phă drơi ia, laih anŭn dua ñu pia san lấp. Sĭt ngă Đắk Nông ñong tơ ƀơi anŭn dŏng sah dih. Tơl mơ̆ blơi dih, dih ui, nao pơ ñu pia san lấp. Ih ƀuh mơ̆. Lĕ tơ ñu đánh giá, ñu lĕ phung đe tăt, ñu lĕ anŭn nước chảy ngầm. Ih ƀuh mơ̆. Yua ôh ñu nao hợp đồng hlăm Trung Quốc. Ñu pia khai thác bô xít chì vàng bạc đá quý hlăm Đắk Nông lŏn ñu pia anŭn khoáng sản lŏn dŏng snăk. Dŏng về khoáng sản Đắk Nông ih ƀuh mơ̆. Anai ñu pia pô thiệt hại, pô người thiệt hại, pô người ñu pia anŭn hậu quả gánh nặng ƀôn sang drơi. Tơnap anai, thiệt hại čan prong sĭt ngă, từ 20 cm đến 2 mét, laih boh kơđang ñu 30 mét, 30 phân, có thể rồi tơ ñu sụp lún, sụp lăk, ñu pia anŭn sạt lở, biết bao nhiêu ñu pia cây lâu năm ƀôn sang tơnăn sĭt ngă. Ƀôn sang tơ thiệt hại. Ñu mơ̆ lĕ, ôh, nguyên nhân anai anŭn, khai thác ñu lĕ, ñu lĕ anŭn nước chảy ngầm ƀôn sang tơ anŭn san lấp. Ih ƀuh mơ̆, anai ƀôn Đắk Nông hăm trŏng. Ƀôn Đin, ƀôn anai. Sa wă djăp ƀơ̆ng kơđŭng, srăn ñu ngă, tŭ tơ̆ tơka tơ. Yua anŭn met wa, ih hmư̆ laih tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tlaih čun anai, lŏ abih mông laih, hmâo mơnit mông, mơi ruă ruê lŏng hăng tơlơi mthưr lu kơ ană ƀôn sang ta thâo. Sĭt nik tlâo ayŏng adơi kơmơi anai yơh, kơ tơlơi tlaih čun Yuan iâu bình luận, từng vùng, ƀôdah từng kơ tơlơi khu vực kơ mơnuih Tây Nguyên, laih dơ̆ng wơ̆t čar tač rơngiao mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn Jrai News anai hơ̆k mơak abih bang met wa ƀing ih lăng kơ tơlơi asăp mơi ruă ruê tlâo ayŏng adơi kơmơi anai. Hmâo mơnit mông mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng tơdah ƀing ih hmư̆ kơ tơlơi mơi ruă ruê ka ƀu tŭm, ƀôdah ƀu rơđah ôh, rơkâo ih bình luận glaĭ, laih dơ̆ng sơprai lu mơnuih thâo kơ tơlơi anai. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh. Lač čăk lu. Ok.